Yog hnub no vas thib 29 lub 9 hli 2018 peb tuaj khawb txoj kev sab mus no tsoom phooj ywg saib. Peb khawb txoj kev no yog peb khawb mus rau puag pem peb lub me nyuam tshav nyuj na. Thiab tsis tag ntawd los xyoo no peb ua tau ob peb tsob nyuag pob kws rau pem ces peb paub maim khawb tau txoj kev no mus ces peb yuav kom tej nyuag tsheb maum aub maum npua tuaj mus thauj peb cov pob kws los tsev no. Khawb sab tiag tiag. Peb tsib leeg khawb xwb hnub no. Tsib leeg khawb pais 100 mev, 100 tawm mev xwb hnub no peb khawb. Sab tiag. Tus tuaj xob los tuaj, tus tuaj taus los tuaj, tuaj hlau los tuaj. Ntu no yog ntu tseg rau mab no, tab sis mas yog tsis khawb ces peb tau tuaj khawb sab ntsuav li no na. Peb tos yog tau 10 hnub no no ces yog tsis tuaj khawb lawm ces peb txiav txim siab tuaj khawb peb. Lwm hnub yog peb thauj khoom tas ces peb yuav muab yav cav dab laug zoo ntov tom no rub los thev kev no ntag. Tsis pub twg tuaj thauj li ntag. Leej twg tseem tuaj thauj thiab mas them nyiaj rau peb nqi zog rau, mas pub tuaj thauj ub thauj no pem no na. Sab tiag. Muab tsom rau sab. Npaj no kuv nyob sab tom no tsom tuaj lawm. Peb khawb puag tim tuaj, puag tim tsob ntoo siab tim no tuaj khawb nkaus nkoo tuaj txog qhov no. Tab tom muaj yav cav ntawd thaiv thiab peb khawb los txog qhov no. Muab sij hais ces hais lawm. Tiag. Yog lawm. Yog nej cov saib hauv YouTube no leej twg pom ces, pom peb lub neej txom nyem no ces, leej twg hlub no ces thov donation ib qho me me nyiaj los pab peb. Peb yuav nrauj peb txoj kev no kom dav zog no no tab sis peb tsis muaj a npawb mas li ces peb nrauj tsis tau li lawm. Tsis muaj yawg Vov Sis Tas nrau hau nyob ntawd li ces tsis laib li. Peb tau siv peb lub zog Hmoob tuaj khawb xwb. Sab tiag tiag. Hnub no ces khawb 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 ib hnub ces zoo no xwb ntag. Khawb kev. Peb tseem kho khawb ntu no tod, ntu no tom no mas tseem, tag kis peb xa ib hnub tsaus ntuj ntais seb puas tag tag kis os. Puag tom no, puag tom qhov hav zoov ploj ntais tom no mas thiaj li tshwm qhov peb khawb tau.